Nay tong nay Lukurokni hai lamsogo the boys of Tipra channel ang tabuk Christmas Banik ni committee rong ni asuk thayang sokpajak tebong buskanang basajak sangoro khorok madong nugo yang khoroksa kesara khoroksa ta yang basing khoroksa angke ang takuk sone kisisa singnamu sungmani ani singmung ka haise Christmas Banik ko maka 20 times 20 times mo beking ka angka ke tini jara 20 times Christmas Banik mani eba Christmas Banik songchamung mani aboni ukulung naisikmung tamo tamni bagai Christmas Banik songchamaka abong kai Christmas Banik songchamung mani kai Contoh Lukurokni bagai mana kai tono taibo yasang nani kai tono hambai di mana ni tai seng kising seng hamjaglai tong mana ni seng kising seng nakalai tong mana ni kai abono seng kai tono hambai di tong mana sini gana bo sini 25 December sini Jisu asai mani tui amani gana bo tak sini Christmas Banik choli tong mulong SN dia bai je songsajak abo tini 5 tarik ni sini sini 7 tarik jora sini Christmas Banik cholinai kai ang Christmas Banik ni bo ang hambai maya kharo jeng ani je medicine abo jeng je bitirok nake man thonai sini Christmas Banik go bohok hamyangei kongraingei bokrok sai lumui tongkai Christmas Banik ni tibo choro bitirok man thogo abo rangbanyo pai masana abo asra hambai okay ta kisisa singnamu sungko nano kok singmani bisingti tabuk Lukurokni manai tongo nangbono tam kok kesanamu sung Lukurokno kwcharmung mani ka hai seng tabu orang Christmas Banik tongthogoi tonghaino borok phaitun tongthogoi tongphaitun tai chingoi baksa oro phai mani rok pai tini Christmas Banik jo to phai hamjaglai tongthogni ang kwcharmung bele hambai takuno tai bini gane takuno bang kisa singnamu sungka takuno singnamu sungmani ke mo haise Christmas Banik hamani kok thai tabo pansoko bake byapar bhoni mangka heda jengka angke tabo Christmas Banik go thangnai 20 years hai diba lai thangjak asek sal khai family bisingo taklai da jotoni slai ko bangko borro goro phainai thangnai ro akor bangko khna naki sikangone te bangko khna nangbo bai matong tini jara hambai sing channel no sung taklai baiknya 20 bosor, 20 bosor ni bising, 20 bosoro, tak layo no jotun sini ustol bo, kebang, ustol sengoro samung bay tayang nisumung bay suri malabro ketui sengoro 240 tahai, seng ustol play lagi ya, taibo ompai keno ri dugan na nero kebang Banik hanya nih, biasa hanya rok, borok sanpun aja pun seng ri malia, tangi ke sini je time kom ni bagai seng sai malia ge seng phani roko seng te kobang khai Banik ni bagai seng ustol kobang kangnai taklai mai yang tongnai rong bang konyam musong rok manai phani roko rok tawana di seng rok ban bagai prostuk tong ke taklai Christmas Banik 20 time mo boro rok te tong thokjak kai chono lobu tai kai chono buskang tei joton tong tholai ja ketak phai tonglai rok hong ke joton tong tholai phai tonglai asuk na hambai ingke Banik byapar khene bagi phaine rok aborok oni local de bangkok nake phaten de phaine bangkok phal orokhe local botongo thani botong kobang matong oro sini all Tripura no hniman sung so to sini 19 tribes a tonglai rok joton phaija sung joto oro kisimni manai bo sung mano joto kisimni manai no sung pai mano kono wanan krai kono problem krai je wan so bo sung paijan ne au manai no sung otabuk joro manto ketebo nukha sung oro Honda bike
tai yang car am borok bo phai borok bo advertisement kobang ma roi tongyo tai ne yang sungno pa nelit borok bo bongni ngai borok advertisement kobang ma roi tong borok bai sung je nangmani borok bai sung gurungai sini man thaja sung mani man am thake bo suda tong sino Christmas mani bo asuk Engkai oh Banik hemeni wo norok boba hai ke bong nor daga elau khlai ke sung elau khaimani ka borok sungno san pa ya sung bonong ro phai advertisement dona advertisement dona nei borok saka ga sung saka ruphadi am ba kam se bebak sing jotoni bagai no chin doga phlok jak kemni bagai sin oro kono upokroi badakroi am phai sung bono ko receive chon khai acceptable khai bele hambai ta kungno engkai lukurno tam koina musu nongo kok sungjang mani bising tui chini chenlai bising tui lukurno tam sahar na musung ang lukurokno mun sahana musungo Christmas 20 time SNBA bai snamjak ajago jotto chini tripura ha gnangai khaina musungi tongnai rok norok phaimano phai norok naipimano naiphei singoro naithok chini musungmani je kono painang thang samung thang sa borong thang a bebang tongo aborok sung mani mano aborok ketebo oro sung phaiya ka sini kha enjoy tong thogui mano gai jono buskang timan bising thai awni bagai norok no joto phaiye ojodo sino Christmas party ko sung joto malai thansa ka sin bukung barok sung tong thoglai na gai jono bising thai abo ang norok no koyam ko joto phaidi o channel bising thai joto nugi tongnai rok norok sino Christmas party ko hanjani bagai nong nok ko bele hambai ta kungno nangano oro kok satini manjui jorarei kok samani bagai cinta kone bele hambai kaite norno hamari kaite